Uthetha umhlola. He says Uthetha ntoni? he Umhlola. proclaims peace. Uthi bawo He says, Father, baxolele forgive them, abayazi into abayenzayo. for they know not what they are doing. Sisathetha ngentshaba emasizithande bethu. We are still speaking about the enemies Sisathetha that we need ngantoni? to love. Uthi xa ethandaza ephaya wonqina uyichaza le ntlungu. When he's praying, being there, he did not explain this pain. Akatsho uba bandenzele nto uthi nje le ndebe mayidlule. He does not say this is Hallelujah. what they did. He says, "Let the Akayichazi le cup pass." ntlungu. Akasho uba bandenze le nto bandenza le nto. He doesn't say they did this and this to me. Uthi nje He says, le ndebe let the cup mamela. listen. Uthe mayidlule le ndebe hayi ngokuthanda kwam, He says, not because of my will, ngokuthanda kwakho, but the will of you, ngoba Father. umbonile uyise For he has entlungwini. seen his father being in the cross. Uyibonile, umbonile uyise phi? Entlungwini. Wasithanda intoni? Wasithanda intoni? He loved his Thanda enemies. neentlungu ezo kanye. He loved even the pains themselves. And ndifuna uya kwenye into ke ngoku. Uyabona xa uzawuxolela umntu, When you are about to ndikunika forgive indlela someone, elula. to give you a simple way. Ngoba xa sukuba umntu ekwenzeka kubi kunzima umxolela. Because when someone has done bad unto you, it's difficult to Ndifuna forgive him. ukukunika indlela elula. I want to give you a simple and easy way. Jonga apha, Look here. sufuna ukuxolelana nabantu. Don't go and forgive people. Uyawuyigqiba When you'll finish this. ngoba umntu ukona namhlanje akuphinde ngomso. Because a person Akone namhlanje sin against you akuphinde today and ngomso. repeat it Akone tomorrow. namhlanje akuphinde. And tomorrow he repeats Musa the uba same. nengxaki nomntu. Don't have a problem with the person. Yiba nengxaki noThixo. You have a problem with God. Ithi nje Thixo wam Says, my God, ndiyamxolela I forgive him. uZungula. I forgive Sungula. Ndimxolela ekuzukisweni kwakho I'm Thixo. forgiving him in your glory. Le nto ongaba ndiyayithanda kodwa ke ngoku ndihloniphe wena Thixo. You say, I don't like this, but because I respect you, Kuba God, wena unomthetho owubekileyo. because there is a commandment that you have given unto us Wathi mandixolele abantu. that I should forgive people. Ngumthetho wakho lowo. It is your commandment, Ngako ke Nkosi yam and therefore, Lord, ndiyamxolela I forgive him kuba kunyanzelekile ndimxolele. Andifuni kungamxoleli ndishiywe nanguwe Thixo. I don't want not to forgive and be bad unto you, God. Ndikhethe into yokoba mandibe nawe Thixo nakwezi ntlungu ndikuzo. I have chosen to be with you, God, even in the pains that I'm in. Uthanda kanjani? How do Uthanda you kanjani like xa it? kunjalo? Uthanda kanjani? Ngoba the moment uthi ufuna uxolele he uzawubagqiba nini abantu? The problem that you want Xakeke ngabantu to abamosha forgive kangaka. individuals when you finish Xakeke that task, ngabantu abamosha abanye abantu. Uyabona bantakwethu kukho abantu ababekelwe ukuba apha emhlabeni baxoxe iindaba there are people who are brought in this earth zoluntu to discuss issues zoluntu. of the community. Amagqwetha akhona, Men are there, ii-social workers zikhona, social workers being there, iinkosi zikhona. our chiefs are there. Ngubo ke ngumsebenzi lo. That is Kubo ke their duty. yintoni? Bayarhola ngale nto. To them, that is the duty Mane unto besithi them. hayi mxolele lo. They are Uthini saying, lo? forgive this one. Inkosi ke yona ayixoleli nje mahala. The Ithi hayi mntu kabani ndiyakuva uthi uyamxolela utsho ngantoni? The chief says, I hear you Hayi, that you are ndiyakuva. forgiving him, but what are Ndilivile you having ityala to support lithethiwe that? I hear yonke that into you have igqityiwe discussed this kodwa and utsho all is well. ngantoni? But what are you Utsho substantiating your ngantoni? forgiveness with? How do you support your Ibhodi forgiveness? yam- Asking for forgiveness. Ibhodi yam ikuxolele My board has forgiven you. yonke into ilungisiwe. Everything is well Into and kabani? correct. Hayi uxolo lakho luyamkeleka. Yes, we do accept Kodwa your ke asking for ngoku- forgiveness. Utsho Ngantoni? What are you putting forward Ngoba to kaloku support that? uzongcolisa umzi wam You wena are here to dirty ngezinto my house. zakho, hlamba inkundla yam. Clean my own garden, Ihlambe clean my own inkundla. Yard. Luxolo ke. That is forgiveness. Loo nto yintoni? Luxolo. Yintoni leyo? Luxolo. Kodwa ke yithini inkundla? Hayi, You must hlawula cleanse inkundla. the yard. Utsho ngantoni? What are And you that is correct. What are you using to support you Apha asking for kuThixo. forgiveness? Here, God, Apha ke kuThixo here with God, kufuneka wamkele ezo ntlungu you must now accept those ngoba pains uphiliswa ngazo. because they are healing to you. And funeka yonke into uyijongise kuThixo You umdala. must now focus your mind to God. Apha kuThixo. Ungabe umane ufunana nabantu babaxolele. Ungubani wena? Don't look for Ngoba people kwawena to nje forgive ungumoni. them. Kwawena nje uyintoni? Ungumoni. You yourself, you are a sinner. Bethuna sihamba sonke kodwa. Are we still Sisihamba sonke. together? Ndifuna ukugqibezela ke ngoku. I want to conclude now Ndinike u-SG. and give to SG. Ndithethile ngokuba sithande iintshaba zethu. Sizithandazela ndithi. I spoke about loving the enemy. And futhi sizithini? Ye bantu bam niyeva ngapho? Niyandilandela njengoba ndithetha nje? Igama lenkosi malidunyiswe. Sezaphinde ndibuyele apha. Ndiyafuna okoba ndingene komnye umcimbi apha. I want to enter into another matter here. Umcimbi othi The matter that says akukho nto lulwimi etywaleni into yovuko lwabafileyo. something that says this thing of resurrection of the dead is just a mere gossip. Ndiyafuna ungena kule nto. I want to enter into that matter. Abafileyo bafile. The dead are just dead. Asinabudlelwane thina nabantu We abafileyo. have no relationship with the dead. Ndifuna ungena apho I ngoku. want to enter into that Ndifuna matter uthini now. ngoku? Ndifuna ungena apho. I want to enter into that matter now. Xa ndizawungena kule ndawo, When I'm about to enter into that matter, ndizawungena ngayo ngedemonstration. I will do it with a demonstration. Ndifuna wena mntana sekhaya, I want you, nawe mntana sekhaya, nawe mntana sekhaya, nawe mntana sekhaya. Siza kwenza i-demonstration ke ngoku we are siyevana. about to do a demonstration. Masize naba nootata abafana izani nibe bangaphi nibe yi-4. Sikhawulezise le nto. Le nto masiyithini le? Masiyikhawulezise. Uzawuma nje apha ndifuna nabaya bakubone. Yima nje ujonge le. Iza nawe uma apha ujonge le. Nawe ume nje apha. Nikani ispace bethuni. Ningasondelelani. Bangaphi? 4. Iza nawe tata. Ngena apha ke. Utata ke lo. Ngomnye utata lo. It's a father Ngomnye and a utata father lo. and a father. Bathini na abantu bathi uvuko lwabafileyo alikho? How do people say? How can people say there's no resurrection of the dead? Sizayidemonstrate namhlanje le nto. We are about to demonstrate it today. Ndicela uyive uyivisisise futhi. I want you to understand it very clearly Ungaphinde ugeze. and never be misbehaving again. Uthi kuba uyihlo ebhubhile uthi uyihlo akekho. Ungaphinde ugeze. Ndifuna ukudemonstratela uba uyaphila apha. I want to demonstrate to you And that funeka you live uhlale here. ngalo lonke ixesha umazi into yoba uyaphila. And you must remain at all times knowing that he is alive. Abafileyo The dead, baphumle, bathule, they are resting, they are silent, kodwa bayathetha. but they also speak Futhi banathi, futhi bahamba nathi. and they are with us at all times. Masiyeni ke. Let us go there. Utata lo, A father here, umama lowa. a mother there. UThixo uyabasikelela aba bantu babini. God bless the two Ubasikelela ngale ntombi. by this Le girl ntombi iyazekwa, izekwa ngulo mfana. and is married to this UThixo man. usikelela aba, God bless the two abanike le ndodana. and give them this Le son. ndodana iyazeka, izeka le And nkosikazi. he got married to that lady. Bayaphinda aba basikelelwa ngomntwana. The two are blessed with a Umntwana child. wabo ngulo, Their child is that lady, umyeni wakhe ngulo. and this is the husband. Sihamba sonke. Sihamba sonke. Yile nto eyenzeka emizini yenu, andithi? That's what happens in our Andithi families. yile nto eyenzeka ebomini bethu esibuphilayo le? What is happening in our lives Masihambeni that ke we live. bantwana basekhaya. Let us go now. Igazi elilapha, The blood that is here, ithambo elilapha, bone that is here, ukuhleka okulapha, the love and joy that is there, nokuhamba and okulapha the walks, kukhona apha, it's also there. kukhona apha, Also there, kukhona apha, also there, kukhona apha. and also there. Igazi elilapha The blood that is here, likhona apha, also there, likhona apha, also there, likhona napha. also there. Sisahamba sonke. Niyavuma phofu? Do you agree? Niyavuma? Mhlawumbi asizuvuma kule nto. Maybe we will Mhlawumbi not agree on asizuvuma that. kule. Ndiyaniva uba niyavuma kule. Niyayazi na into yoba imikhuba elapha, You know that imikhuba the manners and the habits that are here, ikhona apha, also here, ikhona apha, also there, ikhona naphaya. also there, also. Imikhuba ke ngoku. Manners Xa and ndithetha habits, imikhuba ndithetha ukwenza kwaba bantu kakuhle nokwenza kwabo kakubi kukhona apha. The conduct of the two is also here. Uyathanda uthanda injalo. Like it or not. Siyavumelana? Siyavumelana? Siyavumelana nyani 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 manyani nyani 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 nyani. Yima ke mababhubhe kaba. Let the two die. Naba ke ngoku batheni? They Ye are madoda, dead. khanithetheni nyani nithethe ubuxoki. Tell me the truth. Babhubhe nyani? Are they really dead? Babhubhe nyani? Are they really dead? Hayi, thethani nyani. Ngoba imikhuba yabo isenziwa ngaba ya. Because their conduct and habits are Andithi still being done that side. imikhuba kabani The conduct yaba and the isathini? habits. Yiloo nto ke That is niva why eBhayibhileni uThixo esithi. in the Bible God is saying, Yiloo nto ke that is why xa nisiva eBhayibhileni uThixo you esithi hear in the Bible God saying, ndivelela ubugwenxa I will boonyana follow of all the evil of the sons koyise, of the ndiwenzele fathers inceba amawaka andithandayo. and grant mercy to the multitudes that Ndivelela hate me. ubugwenxa boyise I follow koonyana and attach all the evil of kwesesithathu the fathers nakwesesine isizukulwana sabandithiyileyo, to the third ndiwenzele and the fourth inceba generation of those who amawaka hate me, andithandayo. and have mercy Hallelujah. upon multitudes that love me. Haleluya! Ihamba kanjalo ke le nto, How it is. bantwana basekhaya. Yes, indeed. Kungokuba siyazi into yokoba abasemakhaya bayaphila. Xa undibuza uba baphila phi, baphila pha kum. If you ask me where are they, I will say And they are nangelanga in me. elinye And ndithuka on this utata, one day, ngoba ndiyazazi you xa know ndithuka yourself. utata ndisithuka mna. When you are insulting your father, you are insulting yourself. Ngeke, ngeke. Yabona xa uke wafika kule nkonzo, Once you come to this church, xa uke wafika phi, funeka uthini? you Ngoba must have uThixo walapha understanding. ukhonzwa ngantoni? Ukhonzwa ngantoni uThixo walapha? The God of this church Ngengqondo. is worshipped with the mind. Ngeke nangelanga elinye It ndithi happened on utata this day. wathini? Hayi bethi ndinentluvele. Just to give you a hint, Bona nje ndithanda uyithetha le nto kodwa ke funeka ndiyithethile. I don't like to say this. Andithandi esiya ndithanda uyithetha ingase ndibayeke khona apha kodwa ndiyazi uba ndiyabarobha. I don't want to leave it here because I'll be robbing you. Ndinirobhe. Ndiyiyeke apha le nto. Hayi ndinirobhe ndiyiyeke khona apha. Ndidlulele phambili ngale nto. You want me to continue with this? Jonga ke, Look here. ndivelela ubugwenxa boonyana. I follow and attach the evil of the Kwesesithathu. sons Nantoni? Nantsi indawo endiza to kuyo. the third and the Uba fourth bukhona generation. ubugwenxa obusenziwa ngaba, If there's evilness that was done by the two, bukhona obo bugwenxa phi? it will also Bukhona be ubugwenxa reflected phi? here Bukhona obo bugwenxa and it will phi? also be reflected there. Ndiza ke ngoku kwingqika kweyona ntoni? Ngqi. Ingqiki ndiza kweyona ngqikithi. I'm coming to the gist of this. Eyenze into yokuba sibe lapha kule nkonzo. That made us to be in this church. Ndivile? Ndiza ngoku kwingqikithi eyenze into yokuba sizibone sesilapha kule nkonzo. I come now to the gist that made us to find ourselves in this church Sizibone futhi sikhokhelwa ngumpostile Nongqunga. And see ourselves being led by Chief Apostle Nongqunga. Nindivile uba ndithini? Isemoni yam ndiyigqiba ngoku. Siyayazi thina sibe nobungqina We know and we have evidence okokuba isikhiya samazulu siphethwe nguye. That the keys of the heaven is in his hand. Ngoba uThixo akayenzi misteyiki God does not do a mistake anike amadoda onke isikhiya. And give all men the key. Nawe awuyenzi And misteyiki you also don't yoba make that emzini mistake wakho that in your unike family wonke umntu lo isikhiya. And give everyone a key. Wawumoshwa kuloo mzi wakho. People will just steal in your house. Into ebangela into yokoba silandele umpostile Nongqunga What uphethe makes us izikhiya to follow the zasezulwini. chief apostle is because of the key that is Uphethe in his izikhiya hand. zokuvulela thina nabalela ukufa bethu. He's got the key to open for us and the departed of our own family. And futhi nguye onelungelo lokuxolela abalela ukufa bethu njengoba nathi esixolela. He has the authority to forgive our own departed as he forgives us. Nezono zethu ke kungokunjalo zixolelwa kanjalo. That's how he forgives them. Sevani, yiyo ke into esiqhubele uba side singene kule nkonzo. That's what has driven us to enter and Sibe be part of the church. zizibhanxa ezilandela indoda enye. And be fools that are following this one man. Sibe zizibhanxa ezitheni? Hayi, sucinga uba sizizibhanxa. Don't Ikhona ever le think nto that we are fools. iphaya kuye esiyilandelayo. There's something that is in him that we are after. Uzawusixolela izono zethu axolele noobawo bethu. He will forgive us our sins and forgive Uba us wena our awufuni departed. uba axolele abakowenu, hlala phantsi, kodwa uyivile inyani. If you don't want him to Andikufosteli forgive your futhi. departed, Andithini? stay wherever you are, but I'm not Andikufosteli forcing you. kodwa ndiyakuxelela uba I'm telling you. awuhlangananga naye izono zakho zizawuphumela koonyana bakho, uzawubethwa nguThixo qho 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 qho. If you are not coming to him, your sins will be multiplied through your children. Sibaleke loo nto That's silapha what we nje. ran away Sabona from. uba masize esikhiyeni. And we saw Sabona uba ourselves that we masize should phi? come here. Esikhiyeni. Let's come to the key. Ukwenzela into yoba i-recurrence yezinto ezimbi ezisuka kobawo ingabikho. So that we not have the recurrence of the evil deeds that are coming from our fathers. Nguye kuphela. He's the only man. Ndithetha kabuhlungwana, nguye kuphela It's painful. He's the only man ophethe ezo zikhiya. Who's holding on that key. Ndatsho ndonwaba yazi ke ngoku, ndatsho ndathini? Now I feel better. Ngoba ndifikile kulaa ndawo bendiyifuna. I have arrived at the point that I wanted to. Yabona kulaa ndawo bendiyifuna nditheni? I've arrived at the point that I Ndifikile. wanted to arrive at. Esi ndiyayigqibezela isemoni yam ngoku. Bantu bam, ndiyabulela, uThixo anisikelele. Ibambe mntanam, ibambe mntanam. Bantwana basekhaya, nize apha. Fellow brethren, you came here. Nize nithwele izinto ngezinto. You came here carrying lots and lots of things. Nize apha nineengxaki enize ngazo You apha. came here with problems and challenges that you brought Nize here. apha nisiza kuThixo. You came here coming to God. Nize apha nizowubulela zonke izinto uThixo anenzele zona nezinto ezimbi enithe nahlangabezana You nazo. came here to give thanks to God with what He did unto you and the bad things that you came across. Imfundo yanamhlanje Teachings of today, ithi baxoleleni abenzi bobubi kuni. He says, "Forgive all the evildoers unto you." Ngoba abo bantu bayintsikelelo yenu. Because those people are your blessing. Intsikelelo iza ayizi kamandi, iza ngentlungu. The blessing does not come simply, but it comes through pain. Intsikelelo ihamba neentlungu. A blessing comes with pain. Yiyo loo nto niva kusithiwa sisindiswa ngegazi lemvana. Hence you hear being said that we are saved by the blood of the Lamb. Sisindiswa ngegazi. We are saved by the blood. Xa ke ngoku nibaxolela abantu abazisa iintlungu phakathi kwenu, When you forgive those who bring pains unto you, uThixo ufumana indawo ngaphakathi kwenu, God finds a place in you. ngoba ninoxolo. For you have peace. Xa unoxolo, When you have peace, uyindawo yokuhlala kukaThixo. you are a dwelling place of God. Xa ungenalo uxolo, When you don't have peace, akakwazi uThixo ukuhlala ngaphakathi kwakho. God is unable to dwell in you. Namhlanje, Today, noba ziintshutshiso, noba yintoni ebenihlangabezana nayo, whether there are persecutions or whatever that you came across, xa nithe nakhawula olu xolo, when you have now received and captured this peace, zimkile iingxaki zenu. all your problems are depleted. Xa nizawuhamba apha, When you are about to leave here, nikhawula olu xolo, carrying and capturing this peace, ziyavuleka iindlela zenu. all your ways are opened. Xa nizawuhamba nisuka apha, nikhawule olu You xolo, are to leave having carried this peace. izinto ebenize nizifuna zikuni, The things that you came here seeking for, they are in you. ngoba uThixo unani. For God is with you. Nditshilo ke, I have proclaimed ndathi and said, le nto iluthando this that is love ayithethwa, is not speakable. It iyenziwa. is something that is actioned. Nilenzile olo You thando, have actioned the love. nalibonakalisa uthando lweni kwinkonzo yenu kumpostile oyintloko. You have shown your love to your church and to the chief apostle. Nathatha iimali zenu, You took your monies nazifaka ezibhasini, and you paid for your buses nenza imiphako, and made all the Nibe goodies for the path. nibe ne-effort eniyenzayo ukuza kuThixo. You made an effort to come to God. UThixo wawuthatha iinyawo ezintathu ukusondela kuni. God will take three steps to come closer to you. Nizithole zonke ezo ntsikelelo zibe sezandleni zenu. And you receive all those blessings to be in your hand. UThixo anisikelele. May God bless you. Naxa nizawuhamba nihambe kamandi. Even when you are about to go back home, go well. Mna ngoku I rest my case. Ndigqibile mna ngoku. Weya mukene imimaburuka semoto shenesai moyo yedu ziruramise nezwi renyu zifambe muchokwadi zifambe neuchene dzinoruramiswa nemi. Mweya mutsvene imi maburuka semoto chenesai moyo yedu dziruramise nezwi renyu zifambe muchokwadi namo mutsvene wenyu dzinoruramiswa. Omweya mutsvene waMwari imi maburuka semoto chenesai moyo yedu dziruramise nezwi renyu zifambe muchokwadi namo mutsvene wenyu dzinoruramiswa. Hey, Inyaniso, inyaniso. Sihambe ngobungcwele bakho. Oh Baba isu hatina kutya isu hativunduki Uhambe. Atisima Akekho ofana nawe. Oh Baba isu hatina kutya isu hativunduki Atisima Akekho baba ofana nawe. You are, you are, you are Lord. You are, you are, you are. Ngonyama akekho ofana nawe Thixo wethu. Baba akekho olinganiswa nawe Ngonyama. Baba akekho njengawe Baba.